Mihloti leyi naka ku fana ni mpfula ya ximun'wana, mathosi ya gome ya tsako na ku vava, kusuka eka mahlo lama pfimbaka hi ku khuluka ka mitlhaveko. Ndzi vulavula hi n'wansati loyi a tlhavekaka hi mitlhaveko a nga ha kotiki ni ku tumbela. Xikandza xa yena xi tele hi milambu leyi khulukaka yi ya ehansi yi kombisa ku vava ka mbilu. Eka norho lowu dzikeke wa moya wa xiviri, jaha rin'wana ni rin'wana ri hoxa xitori xa rirhandzu, xitsundzuxo lexi hlayisiweke embilwini, xikombiso xa rirhandzu lexi nga lavisisiwa hi lava majazi matima. Ku baka mapfalu ma mbilu, ma pfula tibati ta leswo biha na leswo saseka. Ku tiyimisela ka n'wansati, a tlhaviwa hi mahlwehlwe, a fambela ehenhla ka mabodhlela, ntsumbu u tala hi timbanga, a nyaka pfala bya mhuti leyi phatluluwaka hi timhisi. N'wansati xidzi.